Isaatitsilaavissorpoq. Misilittagaqartuukasinngorpoq maannakkut suli inuusukkaluaqaluni, taavalu aamma soorunami mininneqassanngilaq. Isaatitsilluartortaasa aamma ilaat Gustav Ostermann Egede Kuutak. Taanna qularnanngilaq Nagdlunguarmiut uani unamminermi aamma piareersimaffigingaatsiartariaqassagaat. Tassa Inussivimmi arsaarfiup sinaatungaani issiaviusinnaasut maanna tamakkingajalluinnarlutik inoqalerput, Nagdlunguarmiut siulliullutik tunioraapput. Bent Johnsen, Milan Olsen tunuata tungaani iteqqaarlunga aallartipput. Minik Rasmussen aappakaateriarnialersoq Inuk Ostermann Sørensenimit sakanneqarmat Nagdlunguaq tunioraannerminik nangitsisinnaanngorpoq. Ippassaq SAK-mut unamminermi Lars Møller Nagdlunguarmiut nummer 7-ertaat isorpiaani toqqoqqasuusinnarluni qeqqata tungaanut ingerlaseqattaarnermini iluatsitseqaluni isaatitsisoq. Takussavarput uani unamminermi Nuummiut assersuisuini qanoq piareersimaffigineqartigiumaarnersoq. Nuunu Lars Olsenip måli tunioreerai Nuummiut uani unamminermi siullermeerlutik isertitseriarnissamut periarfissarsiortussanngorput. Aamma sassasingaatsiarlutik Nagdlunguarmiut assersuinertik aallartippaat. Minik Rasmussen tamatumuuna sassasitsinneqarpoq. Uani assigiimmik tassa aallartipput, 5-imik taasartakkatsinnik assersuinermi aallartipput. Kisianni mianersornerullutik Gustav Nuummiut isertillugu. Una iluatsissappat tassa avataaniittut nikerarnerat imaluunniit titarnermiittut alassarissorujussuusariaqaramik, Nagdlunguarmiut assersuinertik taamatut iluatsissappassuk. Nuummiut illersuinerminni siullermi tassa iluatsilaat, taavalu aamma ataasiinnaq siuaqqanngilaq, 3-2-1-imik taasartakkatsinnik assersuipput, tassa ataaseq siuaqqalluarluni marlullu imaat avalaqqalaarlutik sinneri titarnermut talingasut. Bent Johnsen isertitsivoq, Max Johansenip arsaq attorillannguatsiarunaraluarpaa, kisianni tassa isertitsinera atortussaatinneqarpoq, Nuunu Lars Olsen isertitsivoq. Tamarmik ataaseraarlutik naligiilerlutik. Ippassaani unamminerminni naligiimmersoriarlutik mumereernermi Nuuk siuariartoruusaarpoq. Kisiannili unamminerup aallartinnerani siuaqqaneq målinik sisamanik tallimanik siuaqqanertik unammineq tamakkiusavillugu Nuummiut illersoruusaarpaat. Uani Nagdlunguaq målinik taama amerlatigisunik katatsissanngippat takussavarput unammineq qanoq pissanganartigisumik naammassiartorneqarumaarnersoq. Minik Rasmussen tigummineqarmat Nagdlunguarmiut frikastertinneqarput. Tassa Nuummiut sassasissumik aallaaveqarput assersuinerminni, kisianni aamma arsaq ingerlanerani uteraluttuinnartarlutik ilummut. Taamaaliaangat avataaniittut ukua Nagdlunguarmiut angisoortaat periarfissagissaartorujussuupput avataaninngaanniit isertitseriartorsallutik. Tassa Henrik Kreutzmann qaangerneqarpat tunuata tungaanut assersuisut piareersimanngippata Bent Johnsenikkut appakaateriarnissamut periarfissartitseqattaartussaassapput, Bent Johnsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Aputsiaq Bjerre qaangileraani sakkortuallaamik tigummisaammat. Aajuna arralisinnerani takuarput, iperajaarallartillugu minutsini marlunni anisitaanngilaq. Arsaq tigulluanngitsooramiuk appakaalluinnaleraluarpoq, tigulluarsimasuuguni oqalarnanngilaq måleriarsimassagaluartoq, taamaalippallu taava straffersimasinnaagaluarluni. Tunniussagalernerani taliatigut tigummineqarsimasoq dommeri uussersorpoq. Taamaalillunilu Nuuk tunioraannerminik angutissinnaanngortinneqarpoq. Tassa Minik Rasmussenip Gustav Ostermann Egede piareersimaffigilluartorujussuuaa. Taama sassasittoqartigippat Nagdlunguarmiut tunuata tungaani assersuisut avissaarsimavallaarnersaarnissamik mianersuussassaqarput, aatsaannguaq Nuummiut iluatsinngilluinnartussaappaat. Matti Johnsen assiillualaavissorpoq. Periarfissarujussuaq Milan Olsenip pissarsiarigaluaramiuk. Nagdlunguarmiut assersuinerminni massakkut iluatsitat uaniipput anginerunertik nukittunerunertik illuavissaaqqalaaraluarlutik inummiit inummut tigummillu unitsissinnaagamikku taamaalilluni appakaanniarnerat ajornartorsiutigalugu. Tassani aalassarinnerusussaapput Nuummiut iluatsitsissagunik avataatungaatigut saassussinerullutik. Qeqqaniittup paarsinera tassa qeqqanut tunnganerujussuuvoq ikiutaavallaannginnami ilaminut siuarfiginiinnaannartarami imaappoq inissalerujussuanngortaraluarpoq avataatungaani. Dommeri soorluuna nappaangajalersoq Nuummiut tunioraannerat sivitsulermat. Dommeri nappaavoq maannaminngaanniit tunniussinerit. Tallimaannguatsiarput suli aqqusaarsinnaavaat Lars Møller. Sakkortuallaamik tigummisaammat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nagdlunguarmiut ussersoraluarput Jørgen Madsenip talini timiminut talisillugu Lars Møllerip talia mattussimagaa. Kiggillu. Aap. Aportaannguatsiarunaraluarpoq uani qaangeerialernermini. Lars Møller taaka aallareerpoq, imaluunniit Minik Rasmussen aamma periarfissaqarpoq. Kisianni periarfissaq taama annertutigisut atorluanngikkunikkit uani unamminermi ajugaasinnaanissaq ajornakusoortorujussuuvoq, takoreerparput ippassaani unamminerminni Nuummiut siuaqqanerminnik illersuilluarsinnaasut. Nuummiut taarsiipput. Taama appakaatsigigaanni tamaviannguat iserteriartanngikkaanni Matti Johnsenip soorlu assertarsinnaajumarai uani unamminermi. Målmandi eqqarsaatigalugu Nuummiut maannamiit takusinnaasavut malillugit målmanditigut inissisimalluarpasinnerupput. Nagdlunguarmiut unammersuarnermi ataasiinnarmik målmandinik isumalluuteqarnertik ajornartorsiutigillattaavaat, taama sungiusaasuata tamanna isertuanngilaa. Tassa Nagdlunguarmiut assersueriaasia nutaajunngilaq, angalunngilagut ukiorpassuarni sakkortuumik aamma nukittuujugajuttaramik sakkortuumik assersueriaaseqartut, uani Nuummiut taakkununnga pingaarutilerujussuuvoq arpaannarnissaq, soorlu avaqqutaaraluni arpaannarnissaq arsaqarani soorlu Kristenip taanna iluatsilluaraa uani sinaatungaaninngaanniit qeqqata tungaanut takulloqqualaariarlugit periarfissilluarneqarluni tikinneqarani. Kisianni maannamut oqaatigisaqarparput Nuummiut appakaanniarnerminni maannamut minutsit qulingiluangajaat siulliit nukipparujussuit atorpaat. Aamma oqimaassutsikka assigiinngissutsit tassani apeqqutaangaatsiarsinnaagami. Tassanilu Nagdlunguup qasujaassusia taamatut ingerlaannassagaanni Nagdlunguup qasujaassusia apeqqutaalissaaq. Naligiittugut arsaqatigiinnassagaanni taamaammat uani saassusseriarnermi ataasiakkaarlugit immaqa eqqissivinngitsoorlutik tuaviorpallaarlutik arsaq annaavaat. Minutsit qulingajaat ingerlareersut katillugit målit sisamat amerlagisassaanngillat. Kisianni isaatitsileruninngaasiit aamma soorlu målit tulleriiaaginnalerumaartut. Immaqaakka tamarmik pissangasut. Piareersimapput aamma immaqa assersuinissartik annertunerusumik eqqartorsimagamikkit pingaartillugulu. Nuunu Lars Olsen, uani unamminarmi aappassaa isertitsimmat. Nagdlunguarmiut pingasoraarput. Gustav Ostermann suli immikkut piareersimaffigineqarpoq. Taamatut assersorneqarnertik qaangerniarlugu arlaannik ilioriusissarsiorniassagunik soorluuna team timeout Nuummiut aqqusaartariaqalissagaat minutsit aqqanilingajaat måli marluk amerlagisassaanngillat. Aammami illuatungaani Nagdlunguarmiut måli aqqanilingajaat måli pingasut tikipput. Nagdlunguarmiut målmandia utaqqikataammerluni asaasinngorpoq. Aap. Tassami apeqqutaavoq qanoq nalilernera qanorlu arsarniarnersut siuarsimanerusukkaluarnerlutik kisianni naliliittorujussuunertik aamma ajunngitsumik tigusinnaavaat. Imaappoq Nagdlunguarmiut aamma målernerunnguappata tassami ajornartorsiunnginnertut aamma nalilersorsinnaagaat. Målimik ataatsimik siuaqqalaarlutik maannakkut Emil Bloch, nummer 14-imik kiatilik Nagdlunguarmiut isersimatilerpaat. Nuunu Lars Olsen qasuersaartinneqarallartoq. Kisianni unamminerit siulii kingumut qiviassagutsigit Nagdlunguarmiut nutaartaat Emil Bloch imatut iluatsitserujussuartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq, una aamma periarfissavittut taaneqarsinnaanngitsoq atorlugu Bent Jensenip isertitseriaraluarnera Matti Johnsenimut asuli kissassaataaginnannguatsiarpoq. Tassa una massakkut killiffik qularnanngilaq. Takusinnaavarput Henrik mikittunerugaluaruni, anginerugaluaruni periarfissaq una ajunngitsumeereerami imaappoq straffertitsiinnarsinnaagaluarpoq. Kisianni oqigitinnerunermini periarfissaq iluamik atorluanngitsoorpaat. Arlorarpallaaraluarpoq uani aammalu. Ajattarneqarnera tunngavigalugu Nagdlunguarmiut frikastertinneqarput. Kisianni aamma uku unammisut eqqarsaatigissagaanni minutsit 13-issaat maanna ingerlasoq tunioraannerat imatut sukkagisassaanngilaq. Sukkatserujussuartunik suli maannamut takunngilagut, taamaakkaluartoq assersuisut eqqissivallaarnerisigut Bent Johnsen isertitsivoq. Tassa Bentip angisuujugami aamma nukittuujulluni kisianni sukkavallaartorsuunngilaq. Aap. Imaappoq arsaq tigunagu sukkatsereerluni måleriarnialeraangami tassa pitsaanerpaaffimminiittarpoq. Tassanilu aamma iluatsillugu. Gustav Ostermann qanoq periallartitsigisoq takuarput. Aammalu qanoq imaattunngitsiginera, qanoq oqartarpoq, måleriariaatsit assigiinngitsut aamma sapinngilluaramigit. Aap, aajuna. Silaannakkut oqartarput kringlerlugu. Aap. Imaappoq saamiatungiminnut uertiminik uertillugu taanna amerlanngitsut håndboldertartut sapinngilaat maani nunatsinni. Taamaalilluni måli nikingassutaasoq ataasiinnaarusaarpoq. Bent Johnsenip taanna periusinnaani aatsaaginnaq takuteqqippaa, qallunaatoorlugu løbeskuemik taaneqartartoq. Talerpimminik tummarsinnarluni talerpimminik måleriartarneq taanna ukiorpaalukasinngorpaa Bent Johnsenip sakkunnaaralugu. Periarfissarujussuaq Henrik Kreutzmannip uani atorluanngitsoorpaa. Tuutaap sissuerneqarnerujussuata kingorna tassa periarfissaq takkuttoq. Titarnerup killinganiitinneqarpoq maannakkut Knud Skifte. Milan Olsen piareersimaffigineqaqqissaannginnami taamaalilluni isertitsivoq. Uani unamminermi Milan Olsenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Aatsaannguaq Inuk Ostermann Sørensen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Minutsit 15 siulliit bakkip Nagdlunguarmiunit maannamut paarilluarneqarput, kisianni takussavarput maanna Gustav Ostermann Egede bakkimut saamerlermut nuuppoq. Taassumalu kingorna aana tunniussaasa ilaat aappassaaneerpaat, taamatut Gustav Ostermann Egede tunniussinerata kinguneranik Nuummiut isertitseriarnissamut periarfissarsisarlutik. Christian Bjørn. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaalillutillu Nuuk isumaqartippaat. Taamaalilluni målinik nikingassutaasoq suli ataasiinnaajuarsinnarpoq. Inussivik kiattorujussuummat naatsorsuutigisariaqarparput uuma unamminerup ingerlanerani aamma unamminerit tulliuttut ingerlaneranni allarterisaqattaarnerit ikigisassaanngitsut pisarumaartut. Tassa pingaaruteqarpoq ukua Nuummiut malinnaaginnassagut Nagdlunguarmiumut, imaattup Henriup qeqqatungaani periarfissanik tamaasa atorluassagai. Taama akulikitsigissagunanngillat ukua tulleriiginnaat massakkut periarfissaat atorlugit. Lars Møller. Arsaq tigunnernersulariarlugu målmand tuassuaq tungaaniinnersoq. Takoriarlugu uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nagdlunguaq arfinileraartillugu Nuuk maannamut sisamaraaqqasoq. Gustav Ostermann Egede maannakkut aningallarsimavoq naluara arlaannik aaqqitassaqalaarsimanersoq, Aputsiarpiaa maannakkut isertinneqarsimalluni. Minutsit 17 siulliit Nagdlunguarmiut assersuinerat iluatsilluartutut oqaatigisariaqarpoq. Bakkitigut appakaanniarnerat Nuummiut ajornakusoorutigivaat. Mianersoqqussummik Milan Olsen nittaavigineqarpoq, naluara dommeri siggareersoq arsaq patinnera pissutigalugu taamatut mianersoqqussummik nittaavigineqarnersoq. Siuliani aamma ileqqorilersooqqajamiuk dommeri siggareeraluartoq tigumminiinnalaartarlugu, pisariaqanngitsumik tunngaviatigut, taamaalilluni uani mianersoqqussummik tunineqarunnanngikkaluarpoq iperiarsimagaluaruniuk. Nuummiut soorluuna arpannerminni aqqut atugartik allanngortiallattariaqalinnguatsiaraat maannakkut Nagdlunguup assersuinera appakaaffiginiassagunikku qallunaatoorlugu løbebane taaneqartartut maannamut iluatsippallaannginnamik. Jørgen Vestergaard, unamminermi siuliini tamakkiisumik iluatsisimaarpallaarnikuunani, taamaattoq uani unamminermi isertinneqarnermi kingorna iserteriakkani siulleq isertippaa. Taamaalillutik målit pingasunik maannakkut målinik pingasunik siuarsimaqqilerput, sulilu Nagdlunguarmiut 5-1-imik assersuinertik ingerlappaat. Tassa qeqqanut Saassussinertik ingerlakkaluarlugu. Ajunngivissumik isuarpiaanut inissippaat. Målmandisumut ingersoq takoqqaariarlugu. Aqqalunnguaq Aaka Rasmussen isertitsivoq. Nuummiut arsartuini tarsaq attorneqarsimammat UMS-ip isigisatta ungataatungaani, maannakkut arsaq anitsiareersoq Nagdlunguarmiut tunioraannertik ingerlateqqilerpaat. Tassa minutsit 11-iinnanngorput. Målmandi assigiinngitsunik aamma pikkoriffeqartarami uani Nagdlunguarmiut naluara, eqqartorlugu malugisimaneraat avataaninngaanneersut ungasiaaraluartulluunniit ungasiaaninngaanneersut Matip tigunnitsoorpai marluk, 3 meter avataaninngaanniit måleriartut kisianni qanittuminngaanneeraangata, taakkua nukittuffigalugu pikkoriffigalugu Nagdlunguarmiut tassani immaqa periarfissaqaraluarput maluginiarsimasuunikku immaqa avataaninngaanniit måleriarnerullutik. Taanna Matti Johnsenip sassarluartarnermiu talini siaarluarluni taamaalilluni målit assersorluartaramigit. Aamma qanilligaluttuinnartillugu målmandip asseqqasaa annertusigaluttuinnarsinnaagami. Lars Møller isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut pingasuugaluartut mumereernermi aammalumi muminnissaq sioqqullugu. Kikkut siuaqqasuunerat allannguinnariaavoq, suli tamarmik sukataaqaat strafferlutik isertitseriartussaassapput. Aammalu Milan Olsen mianersoqqussummik nittaavigineqareernikuugami minutsit marlunnik anisinneqarpoq. Taanna dommerip siggaarnerata kingorna arsamik patitsinini uani akisunaannguatsiarpaa. Joo. Taanna pisimanngitsuuppat mianersoqqussummik nittaavigineqaannartussaassagunaraluarami. Inuk Ostermann Sørensen straffini isertitsingajuttoq. Aamma uani isertitsivoq. Inuk taanna assut pikkoriffigivaa straffimik isertitseriartartuuneq. Inuk Ostermann Sørensen unamminerit tallimat aqqusaareerlugit maannamut katillugit 35-nik isertitaqarpoq. Uani unamminermi isertitaa ilanngukkaanni 37-raarpoq. Måli nikingassutaasoq ataasiinnanngoriaannaavoq uani Nuummiut tunioraannerminni periarfissap takkunnissaa utaqqilluarsinnaassappassuit. Ikinnerussuteqarnerminnilu siuarsimasortik tulatsippaat titarnermut. Malinnaanerunissamut Nuummiunut una periarfissiivoq anisitaasoqarnera malunnartumillu. Sinaatungaatigut periarfissat tassa taakkua atorluarnerusassatik massakkuminngaanniit qeqqatiguinnaraluarunik massakkuminngaanniit, tassa nukitik atornerluinnassavaat qeqqaniittut sakkortunermi imaluunniit nukittunerunermik. Christian Bjørn Rosing uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Målit pingasut angullugit Nagdlunguarmiut siuaqqaleraluaramik Nuummiut angummakkiartuaarput muminnerup qanilliartornerani. Assersuisunit arsaq attorneqareersoq aamma Matti Johnsenip kingulliulluni arsaq attornagu Nuummiut unammisut naligiitsilersinnaallugit maannakkut tunioraapput. Aputsiarpiaa sorleqattaartualaarpoq. Taamaalillutillu unammisut tamarmik arfineq-pingasoraarput. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Anisitaaneq akisunaalaarpaat målit. Atorluaqaat, anisitaasoqarnermi. Aallartinnitsitut massakkut forsvarimi streg. Teqattaarnerup tunuani, Viking i forsvar. Du skubber ikke i stregen, men han løber bag bakken, så du bliver nødt til at følge efter. Man skal skubbe hele tiden, ikke? Der, ej, angribimi, angribimi. Nu, nu. Aftale, ila. Streg, tungilarsilun taakku. Hej, hej, utaqqikatannata. Hej. Sulerujuk, eqqissilluta. Assersuinermi akornusersuineq annertunerusoq Emil Blochip atortariaqaraa sungiusaasualu Peter Frederik Olsenip oqaatigivaa taaguutai imaallaat paasivarput. Vikingi, vikingi. Vikingertaqalersimagamik. Aap. Uanilu ajattaanerunissamik imaluunniit, ja, ajattaanerunissamik oqariartornera imaappoq iluaniitippallaarnagu, tunuaniippallaarnagu kisianni siulliunngortillugu ajattarnerullugu, aqunnerullugu. Taanna piumasariva annertunerusumillu taakkua, tassami taanna iluarsiniarpasippaat. Uani saassussinertik Nagdlunguarmiut iluatsissanngippassuk uani unamminermi siullermeerlutik Nuummiut siuarsinnaalluarput. Uanilu Henrik Kreutzmannip. Naa, taamaattoqanngilaq. Arsaq tiguissorlugu unitseqqaarsinnarlugu tuttaartinnera nangissimasuugamiuk taanna soorunami frikastimik sikkarnermik piuneqartussaagaluarpoq kisiannili tuttaartinnera nangiinnaraluaraa aatsaaginnaq dommeri sikkarpoq kisiannili kinguninngua Milan Olsenip unamminermi isertitami aappaat isertimmagu Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Nuuk aatsaaginnaq arsamik tigummiinnarsimasuuguni målimik ataatsimik siuarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Tassa periarfissanik una ulikkaarput sinaani. Isuata tungaaninngaanniit arpalersorluni aatsaaginnaq aallareerami ilummut pissinnissamut periarfissaqarluaraluarpoq. Jørgen Madsenip arsaq kisimiilluni ingerlassinnarlugu iserteriaramiuk periarfissaq tamakkiisumik pissarsiarinngitsoorpaa. Nagdlunguarmiut tunillatsiarnerminni taanna eqqartugaat aamma pingaaruteqarpoq, tassa isumaqatigiissutit aallaavigalugit isertitseriarnissamut periarfissarsiornerit aallartittarnissaat taanna uani unamminermi aamma pingaaruteqartorujussuussaaq. Nuno Lars Olsenilu tassa takip naalakkerpallappaa isumaqatigiissutinik taanna aallartitsisuusassasoq. Assersuarnik alloriaraluarnerpoq måleriarnermini uani. Arfanisimmaat takussavarput. Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarpoq. Nuummiut maannamut suli arfineq-pingasoqaaqqasut. Takussavarput arfinisinnera angumerineqarsinnaanersoq. Taamaagunanngilaq. Strafferlutik isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnarput soorluuna Knud Skifte titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu aatsaaginnaq nikorfasoq. Nateq allarterneqaqqaalaarallarami aasiit. Sakkortuallaamik tigummisaasoqarsimasoq dommeri Oluf Josefsen Maniitsuminngaanneersoq naliliivoq. Aappassaa. Ala nisitsigajalluinnaqqeqqissaarunaraluarpoq. Silugutigajavippaa. Uippalleqqasutut pissuseqarput, stresserput Nuummiut taanna ataatsip siuarsimanera eqqartorluarsimanngikkaa soorlu qanoq iluarseriassanerlugu taama akornutaatigippat. Taamaalilluni aamma nalorsartitaallutik. Suu. Aamma kuutammoqqissaaq sammisitaannginnami. Kuutak soorunami pikkoreqaaq kisianni aamma isertitseriarnissaminut arsaq tigumminagu arpalersarnissaminut iliminit ikiorneqarluni taamatut periarfissarsiortussaagami qeqqaniittup uninngatinneqarnera akunnattoorutigisaqattaarpaat. Minik Rasmussen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq, Nagdlunguaq aqqanileраartillugu. Angutikkaluaramik team timeout kingorna målinik pingasunik siuaqqipput, maannalu Nuuk team timeoutimik piumasaqarluni. 10-10. Drenge, prøv at høre, nu åbner de op for fløjene, og vi har scoret ude fra fløjene, så vi skal have pres videre, videre, videre. Spil den. Ja. Og så kommer chancerne. De skal nok være der. Så længe I bare bliver ved med at køre det der pres over fra jer, så er der åbning udad. Der er også masser af plads til Inuk at køre mand-mand herover. Ikke? Ja. Så du skal modtage, lige her skal du modtage bolden i større fart. Okay? Mod hullet, ikke mod manden. Drenge, hey, vi kæmper videre her. Forsvaret, vi mangler lige de sidste 5% for lige at være der. Ja. Vi skal kæmpe hele tiden. Lige være lidt på forkant, okay? Kom nu! Thorkild Jensenip taanna eqqartugaa siullertut taasaa. Tassalu isuata tungaaninngaanniit isertitseriarnissamut periarfissat taakku suli atorluarneqarnerusariaqartut. Christian Bjørn Rosing arlaleriarluni isertitsereerpoq. Taakku aamma qeqqata tungaanut Nagdlunguup arsartuisa katersuukkaluttuinnarneranni isuata tungaaninngaanniit arpalersornissamut inissaqallattaagaluarpoq. Suu, taava tassami periarfissat marluupput, taakkua sinaata tungaaninngaanniit, isuata tungaaninngaanniit arpallutik qeqqanut periarfissiisartut. Taanna atorluarsinnaavoq, kisianni aamma illuatungaani imaattoq, sivisunerulaartumik tunioraassinnaagunikku isuata tungaanut periarfissat taakku atorluarlugit. Forsvarimilu assersuinerminni annerusumik. Strafferlutik isertitseriartussat. Ja. Iluamik qaangaatsiarlugu Lars Møller aatsaaginnaq nikorfagaluarpoq. Kisianni aamma tunioraanneq sukkatsikkiartorpoq. Unammineq aallarteqqaarmat tunioraannerat sukkagisassaanngikkaluarsinnarluni maannakkut minutsit kingulliit arsap annaaneqarniariarnerani sukkasuumik siumut ingerlaspallattarnerit tunioraannerillu sukkatsikkiartornerat malunnarpoq. Sukkagisassaanngitsumik minutsit 15 siulliit pingaartumik tunioraannerit ingerlarujoortaramik. Tassa aamma kissannguatsiarami aamma arsartut tamarmik maannakkut. Maluginiarpara isuata tungaaninngaanniit Nuummiut saamiata tungaaniititaat Aqqalunnguaq Aaka Rasmussen. Taanna periarfissaq arlallit pigaluarlugit målerianngitsoq. Nagdlunguarmiut sukkasuumik periarfissarsiorput saassussinissaminut aamma isertitarnermut iluatsivillugu. Periarfissaraat amerlanerusut taakku isissapput, imaattussap amerlanerusut taamaattut una unammineq aqullualernerussagunikku målillu nikingassutaasut tallimanngorput. Una unamminerup immikkoortua siulleq Nagdlunguup tigummivaa massakkut unamminerlu annerpaartaa aqulluarsinnaallugu. Aamma Malik Kuulaja minutsit kingulliit assiilluaqattaalerpoq aatsaaginnaq frikastimik imaluunniit straffemik kinguneqartariaqarsimasariaqaraluarnerannik Gustav Ostermann Egede noqqaannguatsiarunaraluarpoq, nateq pativissaraluaqaa. Taamatut ingerlaannassappata Nagdlunguarlu siuariartuinnassappat mumereernermi minutsit siulliit atorlugit Nuuk angumatinngikkunik unamminerup sinnerani angumateqqissinnaanissaa ajornakusoortorujussuanngussaaq. Taama tassami susoqassappat Nagdlunguarmiut arsarnerlulissapput taavalu Nuummiut arsarlualerlutik. Assigiinngitsuupput taakkua marluk arsarluaannarunik taamatut Nagdlunguarmiut anguminaatsorujussuanngussapput. Bruno Lars Olsen periarfissarsilaavissoraluarpoq. Tunioraanneq sukkatsikkaangat tamatigorluinnangajak assersuisut maannamut avissaartinneqartarput, taamatut arriitsumik tunioraaterusaarnermi periarfissat takkunniarnerat ajornakusoornerulluni. Millimeteri. Taamaallaat iluatsinnissaanit iluatsinngitsoorneranut aatsaaginnaq nikingassutaavoq. Kisianni tumarpiaaninngaanniit Nuummiut Aqqalunnguaq Aaka Rasmussenertaata isertitseriarnerani. Mumilinnginnermi uani iluaqutigissaaq. Aajuna arriillisinnerani takuarput Minik Rasmussen aportaammat frikastertitsisoqartoq. Uani Nuummiut iluaqutigissaqaat unamminerup sinneranut aamma muminnginnermi ataaseraarsinnaagunik, illuatungaanilli iluatsinngikkuniku Nagdlunguarmiullu sukkasuumik immaqa saassussillutik ataaseraarpata taanna mumisikkuminaannerujussuussaaq unamminerup immikkoortuata aappaaninngaanniit. Centimeterit, millimeterit taamaallaat iluatsinngitsooqattaarnerit pissutigalugit Nuummiut kingullertigut iluatsitsinngitsooqattaarput. Gustav Ostermann nu minutsini marlunni anisinneqarpoq. Milan Olsen sakkortuallaamik sakassimagaa. Oluf Josefsen naliliivoq. Tunuatungaaninngaanniit. Aajuna arriillisinnerani takussavarput. Arsartigorialera tunuatungaaninngaanniit aporamiuk. Lars Møller strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Iluatsillugulu. Lars Møller uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Nagdlunguaq målinik tallimanik siuaqqalerpoq. Uani unamminermi aatsaat taama siuartigipput. Sekundit ikittuinnanngormata misiliisariaqaramimmi Inuk Ostermann Sørensen misiliigaluarpoq. GSS aamma Team Nuuk. Tassani ilimanarpoq assut GSS ajugaangaatsiarumaartoq. Kisiannili uani unamminermi minutsit siulliit ingerlaneranni Nuuk kinguaqqanerminik annakillisitsiallassinnaappat unamminerup sinnerata pissanganassusaanut tamanna sunniuteqariaannaavoq. Målit tallimaagaluartut suli qulakkeerinninnertut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Inuk Søholm, Inuk Ostermann Sørensen appakaattoq. Tigummineqarneq titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri Otto Larsen ussersorpoq, aajuna arriitsunnera takussavarput ilumut taamaannersoq. Inuk straffertilluni itigajuittuugami uani unamminermi aappassaa strafferluni isertitsivoq. Taamaalillunilu Nuuk qulingiluaraartillugu. Unammineq pissanganaannassappat, unamminerup sinnera eqqarsaatigalugu tassa Nuummiut apeqqutaavoq sunersut, aamma sussanersut. Una akoqqinngarisartik assersueriaasiat taamatut atuinnassagunikku. Imaluunniit qinngaralugu ajornartorsiutigalugu taava una Nagdlunguarmiut siuarfigaluttuinnassavaa. Tassa periarfissaapput avataanut, avataatungaanut sinaanut saassussinissartik taanna attatissallugu. Tunganiatigut ila una ukua siuarsimasut peerani taava inuit tallimat inissarujussuaq tigusinnaagaluaramikku. Kisianni taamatut isigiunannginnamikku massakkorpiaq unamminermi. Illuatungaani assersuinerminni sapinngisamik uani natsi immaqa isumalluutiginerusariaqarpaat, avataaninngaanniit ungasianinngaanniit tigoqqaanerulaarnissaa. Arsartut ilaat attoqqillassinnarlugit arsaq iserneq Inuk Ostermann Sørensen uani mumereernermi aappassaa isertitsivoq. Illuatungaanili piareerissortoqarsimanngimmat Milan Olsen ilini suli tallimanik siuaqqatillugit isertitsivoq. Aamma uani unamminermi Nallunnguarmiut arsartuit eqqarsaatigalugit taamatut siuaqqanerannut titarneq qaangerlugu assersuisoqaraluarpoq. Måleriarsimasuuguni. Aap. Straffernissaa ilimanaraluarpoq. Tassa aamma Nallunnguup taamatut siuarsimaneranut aamma nassuiaatissat ilagisinnaalluarpaat isuata tungaani, tunuata tungaani, titarnerullu killingani arsartut uani unamminermi siuliani siullermik Nuummut unamminerminni sanilliullugu piareersimanerujussuullutik ullumikkut arsarput. Taamaattumik assersuinermi ataasiinnaq kisiat piareersimaffiginagu kisianni arsarfiup silissusaa tamakkipajaarlugu Nuummiut assersuisui piareersimasariaqarput uani unamminermi Nallunnguup målinik tallimanik siuaqqanera annertunerulissanngitsoq. Mats Johnsenip isikkaminik arsaq assereeraa maannakkut Nuummiut. Tunuaannartik aallarteqqippaat. Tutukkumini angumerilaaraa. Joo. Suli 5-1-imik taasagaanni strafferlutik isertitseriartussaassapput. Minik Rasmussenertaat assersuitinneqarpoq. Milan Olsen aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taamalu minutsini marlunni anisitaaqqissaguni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaassallugu. Uani arriillisinnerani takuarput Kuutaap qaangiingajannerani tunuata tungaaninngaanniit ajattarmagu, taamaattumik minutsini marlunni anisinneqartoq. Inuk Ostermann Sørensen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Suli ajornarsivissunngilaq Nuummiunut. Uani tassa Milan Olsen mianersornerusariaqalissappat aamma taanna Nuup saassussisarnermini periarfissarisinnaavaa. Tassami sisamat anguneqarsinnaapput arfinillit angajuminaallutik. Aap. Kisiannili arsartumik ataatsimik amerlanerugaanni taamatut isertitsiffigineqarnissaq pinaveersaagassaavoq. Lars Møller sisamassaa isertitsivoq. Immikkoortumi siullermi naajartornerani maluginialaarpara Nuummiut arlaannik qinngarisaqariartortut, soorlu kamaammertarlutik, uanga taama takuarput naterpatikkaa. Taanna nukinnik tigusiinnartarpoq arsartunut, iluaqutaanngitsorujussuusarpoq. Taanna taamatut nukinnik atuineq, illuatungaanilli imaattut ila håndboldernermik tamakkua illuatungiligassaapput, uanilu sinaatigut måleriarnertik iluatsilluarpaat. Takunngilara kina isertitsinersoq. Inuk Ostermann Sørensen. Inuk uani unamminermi arsarlualaavissorpoq. Kuutaap immikkut paarineqarnerani akisussaaffimmik tigusilluarpoq Inuk Ostermann Sørensen. Maannakkut suli sassasinnerullutik Nuummiut assersuipput. Suli sekundit 15-it arsartumik ataatsimik ikinnerussapput Nagdlunguarmiut. Henrik Kreutzmann minutsini marlunni anisinneqarpoq. Uani Lars Møller timaatigut toqqaannarlugu ajakkaa minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqartariaqarsimassasoq dommeri naliliimmat. Aamma Larsip orlunini sakkortunerutinnguatsiaramiuk ajanneqarnermini sanilliullugu. Henrik nikittunganngikkaluarpoq. Aap. Milan Olsen iseqqippoq, taamaalillutik Nagdlunguarmiut arsarlutik tamarmiuleqqipput. Milan Olsenip uani unamminermi isertitami sisamaat isertippaa. Takussavarput Milan Olsenip marloriarluni minutsini marlunni anisitaaqqaarnerani Milanip nalaatigut appakaateriarniarsarisaqattaarnerit pissanersut. Isuata tungaanut inissippaat. Tassa imaappoq Bent Johnsenip bakki tigummisussanngorpaa. Milan Olsenip immaqa anisitaaqqitsinnaveersaarnissaa pinerullugu taamatut assersuinerminni inissipput. Periarfissarujussuaq Aputsiaq Bjerre. Pissarsiarigaluarpaa. Jørgen Madsen sukataartorujussuuvoq, kisianni aamma sukataarnini sinnerlugu sukataartuuleriaannaavoq, kingullertigut pisunut assigiinngitsunut naammagittaalliullattaavoq. Taanna soorunami sukataartariaqarpoq, kisianni aamma sukataarneq aqunneqartariaqarami. Tassa Nuummiut iluaqutigisinnaavaat Benti angigaluarluni nukittugaluarluni aamma assersuinermi pikkorinnerpaarsuunnginnami, Milanilu paarlaannerat taanna aamma atorluarsinnaavaat. Kisianni tassa illit oqarnittut kisianni aqussinnaasariaqarput, tamakkua periarfissaat atorluassagunit. Nagdlunguarmiullu ukua pisariaqanngitsumik kukkunerit, tassami akuttugaluarput kisianni takkukkaangami aamma periarfissaminnik annikillisitsisarput. Unammineq una matusuusillugu ila inississagunik, marloraarunik qularnanngilaq ukua inuusunnerit nalulissavaat qanoq iliussanerlutik. Taamaammat ukua matuniarunikku ima uterteqqinnianngikkunikkit taava ukua kukkusoornerit pinaveersaartariaqaraluarpat. Arpaffissaata tungaanut alluariartornermiut Knud Skiftip uani assersualaavissorpaa. Aajuna arriillisinnerani takuarput timaatigut aporlugu ajappiarnagu unitsikkaa. Talini atorlugit ajaannarsimagaluaruni qularnanngitsumik suminnitsumik naleqarsimassagaluarpoq. Minutsit 21 sinnilaarlugit målit tallimat suli angumerineqarsinnaakutsoorput, dommeri nappaavoq. Uani takuarput Knud Skiftip anginerullunilu oqimaannerunaa qanoq sunniippoq. Jørgen Madsen ingerlatiinnavik unitsippaa. Nuummiut tassa unamminerminni Nagdlunguarmiut timimikkut unammillertussaanngilaat, tassani ajorsareerput oqinnerugamik, kisianni immikkuullarissusertik tassa sukkaneruneq taanna atorluarsinnaallugu taamaaliussagunik taava avaqqutaarilaarnissartik ujarterinerulaarnissartik taanna pisariaqartillugu. Uani toqqaannartumik inummiit inummut unammilleqattaaraluarunik tassa unamminerup aallartimmalli takusaqattaarparput qanoq ajornanngitsigisoq Nagdlunguarmiunut unitsissallugu. Unammersuariaaseq ukioq manna atorneqartoq tassalu peqataasut tamarmik arfiniliusut tamarmik imminnut unammisaqattaarneranni inissilluarnerit marluk finalertussanngorlugit tulliisalu bronzennanniuttussanngortinneranni qanoq pisoqarsinnaanera takuarput. Nagdlunguaq uani unamminermi ajugaasinnaaguni unammersuarnerit ingerlaneranni unamminerpaalukasiit aqqusaareerlugit unamminermi marlunni ajugaaguni tassa bronzennattussaassaaq. Siornatigut semifinalit allallu puljekkaarluni unamminerit aqqusaarneqarneranni marloriaannarluni ajugaanikkut bronze anguminaattukasiugaluarput. Kisianni suli bronze qulakkiinngilaat, minutsit 19 sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Dommeri nappaangajaliivippoq, nappaavoq. Maannamiit tunniussinerit arfinillit suli periarfissarivaat. Siulleq. isertitsivoq. Tassa Nuummi una iluatsitsinnginneranni nikingassut sisamaannanngortissinnaagaluarlugu tunniussinerlunilu aallaavigalugu nikingassut arfinilinngortippaat. Taamaalilluni ajornakusoortorujussuanngorpoq Nuummiunut angumateqqissinnaaneq, team timeout. Nuummiuni piumasarineqarpoq, takoriartigu Torkel Jensen qanoq arsartuminut piumasaqarniarnersoq. Går vi lidt længere frem nu, så har vi lidt mere mand-mand. Afleveringerne ind til stregen bliver længere, så du har også større chance for at få fat i dem. Stadig, hvis det er, de laver overgang, så bliver vi fremme. Men I skal selvfølgelig lige snakke sammen. Når der er to streger, så er der to tilbage, ikke? Angrebsmæssigt, vi skal på kant. De pakker indad hele tiden, og vi skal bare på kant. På kant. Spil, spil på kant, så kommer der afslutninger. Prøv at høre, vi har lidt problemer i angrebet. Det vil sige, at vi skal have meget mere fokus på vores kontra og vores andenbølge. Der må vi fandme give dem alt, hvad vi har. Der ligger masser af mål og venter der. Ja. Kom nu, drenge, det er de sidste 20 minutter her. Ja! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Assersuinermi tassa taanna unitsitsinerunissaq Nuummiut assersuinermi unillatsiarnerminni eqqartorpaat. Kisianni aamma soorluuna Torkel Jensenimut eqqarsaatigisariaqartoq ilagigaat uku isersimasut unammineq tamakkiusavillugu isersimasut iluatsinngippata inuit nutaat kikkummita pitsaanerusumik akisussaaffimmik kivitsisinnaapput. Imatorujussuaq taarseraanneqanngilaq Nuummiut arsartuut eqqarsaatigalugit. Aulu saassussinermi oqariartuutaani illuatungerluinnaani pisoqarluni tassa Torkelip oqariartuutigivaa saassussinermi sinaatungaanut ingerlatsisoqassasoq. Uanilu saassussinermi siullermi qeqqatungaanut ingerlasoqarpoq. Imatut maluginiarpara, assersuilerunik siuarluarnerussasut massakkut siuarfiginerullugit, inummut assersornerulerlugit massakkut. Taanna iluatsissappat taava siuangaatsiartariaqassapput avataani tulleriiaarusaarunik ukua soorlu Milaanni assersuutigalugu iluatungaanut pisillugu, ajornanngitsunnguamik soorlu imaattumut sinaanut tunniussinnaalissagaat. Siuarluarnertik iluatsinngikkunikkit una Nagdlunguarmiut iluaqutigiinnassavaat arsarnertik sukkasuumik ingerlatinnerunik. Malunnarpoq aamma maannamut ulapilersorneruersaarneq Nagdlunguarmiut atoraat tunioraattarnitik sapinngisamik sivisussutinniarsarivaat. Aappassaa. Iserteriaramik iluatsippaa Nuummiut paarlatsissamaataannik naammagittaalliutigineqaraluarpoq, Milan Olsenip saniani nikorfasoq immaqaana Minik Rasmusseniunnguatsiarpoq, titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu nikorfammat Torkel Jensen sakkortuumik naammagittaalliorami mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aamma dommeri taamatut kiggaarsimasinnaalluaraluarpoq Milan Olsenip saniata tunginnguani arsaqataa titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqammat. Immaqa kiagunnerup pianik Inuk Ostermann Sørensenip uani arsaq sapangittuusillugu. Sakkortuallaanngitsumik iserteriaraluarlugu iluatsinngisaa illuatungaani Milan Olsenip iluatsinneruaa. Aamma målit arfineq-marluk minutsit 17-iunnaartut Nuummiunut angummateqqinniarnissaq ajornakusoortorujussuanngorpoq. Emil Bloch minutsini marlunni anisitaasariaqassagaluarpoq uani Jørgen Madsen appakaatereersoq sanimut sakammagu aamma tamanna pillugu paasinarluartumik Jørgen Madsen naammagittaalliugaluarpoq. Tamannali minutsini marlunnik anisitaassutigiinnarpaa, aajuna arriillisinnera takussavarput salloqittaasinnarluni appakaappoq, taavalu sanimut Emil Blochimit ajanneqarluni. Tunuaninngaanniit. Aap. Nagdlunguarmiullu suna tamaat iluatsittuusivaat massakkut unamminerup taamaalinerani. Aamma mummisikkuminaappoq una unammineq massakkut takusinnaasarput aallaavigalugu. Nuummiut nukitik allarujussuarmut atuleqqavaat, tassami ippassaanik aamma eqqartorparput qanorluunniit aammattaalliortigisoqaraluaruni dommerit aalajangiinerit allanngortikkuminaatsut, tassungalu nukit immaqa atorpallaarnagit. Aamma unamminermi dommerit aalajangiisarnerit ataasiakkaat aalajangiisuunngikkajuttarput, ingammik una målinik nikingassut taama annertutigitillugu målinik arfineq-marlunnik massakkut siuaqqanertik taanna imaat sapangissagunikku iluatsinngitsuussagaluarunikku, eqqumiitsorujussuarmik arlaannik pisoqarsimassaaq. Aap. Dan Nielsen, Nuuk måliinik maannakkut isertinneqarsimavoq. Taanna siornatigut aamma avataata tungaani arsartooqataasarnikuuvoq. Aamma målmandiullaqqissut ilagivaat. Kisianni aamma inuusunnerpaanut ilaajunnaarami strafferlutik isertitseriartussaassagaluarpoq uani. Lars Møller. Tallimassaa isertitsivoq. Målmand avaqqullugu arsaq kaavisillualaavissorpaa. Taamaalilluni Nagdlunguaq 21-aartillugu Nuuk 13-eraartoq. Aamma dommerit aalajangiisarnerinut allaat Nuummiunut iluatsikkuminaasseqqagami. Aatsaannaq straffemik kinguneqartussaarpasikkaluartoq. Taamatut siggartoqanngereersoq illuatungaani Nagdlunguarmiut isertitsipput. Kisianni aamma periarfissanik atorluaanerit, assersuinerit allallu ataatsimut katikkaanni. Nagdlunguaq uani unamminermi arsarluarnerugami unammineq maannamut taamatut inissisimagallarpoq, taanna dommerinut tutsinneqarsinnaagunanngilaq. Tassami aallaqqaataatungaaniilli unammineq Nagdlunguarmiut aquppaat, sakkortussusiminnik siullermik aallarteriarlutik, taava målinik sisamani tallimani siuaqqarusaarnertik taanna ingerlappaa. Taassuma kingunerisaanik qinngarnarsinnaasut imaluunniit iluatsitsinngilarfiit kamannarsigaluttuinnartut massakkut immaqa naammagiliisoornermik qanormaa pissusilersuutinik ilalertinneqaannarput, una ajorsarneq imaluunniit ajorsariartorneq dommerinut tassami aallaaveqanngilaq. Minik Rasmussen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Aammalu Nagdlunguaq maannakkut målinik arfineq-pingasunik siuarluni. Soorluuna apeqqutaaginnalersoq uani unamminermi qanoq annertutigisumik Nagdlunguaq ajugaajumaarnersoq. Tassa målit arfineq-pingasut angujuminaapput, imaanngilaq ajornavissuartoq, imaappoq unamminerup kingulliit sulilu 14 minutsit ilaa amigaataallutik. Taava ukua arsarluarneq, eqqarsarnertik imaluunniit inissisimanertik allatut inississinnaasuugunikku anguniarlugulu immaqa 2 minutsiinnanngorpat målinik marlunnik pingasunilluunniit inulersinnaassallugit, taava susoqarsinnaanngussagaluarporluunniit, kisianni taannaana soorlu nukissaqarfigivallaanngikkaat periarfissatut isigissallugu, unamminertik uippakajaartutut ingerlappaat, qanormaa, måleriajaarpallaartarlutik. Nagdlunguarmiut angajullersaat Karl Rosbach takanna træningsdragtini takisuut peersimavai, unammersuarnerit ingerlaneranni suli isersimanikuunngilaq, immaqaana suli unamminerup naammassiartornerani qulakkeeqqaannassagunikku taama siuaqqatigiinnassagunik isertinniarlugu piareersartikkaat. Henrik Kreutzmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Aamma pisariaqalinnguatsiarami angutikkiartussanngikkuni iliuuseqarnissaq. Jeg skal nok snakke. I skal ikke ændre. Nej. I skal ikke ændre. I skal ikke ændre pladserne. I skal bare fortsætte. I skifter igen nu. Nu, Lars og dig. Hey, Emil. Du kan ikke forstå det, det er åndssvagt. Det går fint for mig der. Ja, ja. Han kører ellers rigtig godt. Det har ikke noget med det at gøre. Det har noget at gøre. Hey, Hvad med det at gøre? Hey, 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 hey. Massakkut Nullaarsiaqussuaq. Saassussineq. Hey, forsvarimi suleqqilaarta. Forsvarimi suleqqilaarta, oqaluuteqqilaarta, Malik. Ila. Pinti. Unammilleqqilaaruk qeqqata tungaanut Minik. Minik, unamminersinnaassuseqalaaruk. Ilinniarfiinneruvoq. Ingerlaterusaarlugu arpaqqilaarta. Ila, Kuluuti, piareersimaqqilaarta. Hey. Hey. Suu, tassa suli sukataarneq qasukkartariaqanngitsoq, Nagdlunguarmiut isumaqatigiipput suli qulakkeeqqasutut misigilersimanngillat, aamma Taki misilittagartuukasiuvoq. Uanilu arsartuminnik taarsiipput Nuunu Lars Olsen isertillugu, Emil Bloch anisikkallarlugu. Dommerip nappaanissaanut soorlu erinarunnaarsorlu. Titarnerup killinganinngaanniit Knud Clausen Skifte isertitsivoq, Nagdlunguaq 23-aartillugu, Nuuk 15-eraartoq. Minutsit 11 sekundillu 45. Målit taama amerlatigisut angunissaat ajornakusoortorujussuanngorpoq. Tassa soorluuna bronze qulakkeeraat. Lars Møller arfinilissaa isertitsimmat. Taamatut arsarnerup ingerlanerani Nuummiut taama ajornartorsiortigisut måleriaqattaarnissaminnut anguneqarnissaa tassa qularnarsivoq. Unaluunniit periarfissangajak, immaqa periarfissangajak takkutileraluartoq taanna soorluuna annaagaat. Nateq allarterneqalerallassaaq Bent Johnsen siulliuniarluni Natikkut sakissaminik sisoorfia allarterneqalerallassaaq. Tassa Nagdlunguarmiut ukiorpaalunni ilisimaneqartutut inissisimanerit pitsaasut akornanniillattaasarnikuupput aammalu periarfissaqavipput aamma finalertuaannarnissaminnut. Apeqqutaasorujussuunnguatsiarpoq ukiup ingerlanerani sungiusarnerata qanoq ingerlasarnersoq, kipisaqattaanngitsumik ataqatigiissumik ingerlanissaa oqaloqatiginerani. Arpartussaagaluarput Jørgen Madsen anisitaassutigiinnarpaa. Ilummut tummaqqangaatsiaraluarpoq aatsaaginnaq Jørgen Madsenip isertitserialernerani arriillisinnerani immaqa assinnaavoq angunerigipput. Tamanna aappassaa Jørgen Madsenip aajuna arriillisilerparput, aajuna qanoq Knud Clausen Skifte meterit sinnerlugu iluani nikorfavoq straffemik kinguneqartinneqarani. Taavalu iginngikkaluarpaa. Aap. Anisitaassutiginerpaa taanna isimmillugu imaluunniit iliinnarnagu, qanormaa arsaq iperaramiuk. Assersuisut taanna assersimasariaqagaluarput oqaatigisariaqarparput Lars Møller anginngikkaluarluni assersuisut marluk akuffeqqullugit isertitsivoq. Målit nikingassutaasut taamaalillutik quliulerput. Tassa Nagdlunguarmiut aatsaannguaq pisoqannginnerani oqaatiginiarlugu una Nagdlunguarmiut imaattut arsartut isiginnaaraanni taavalu angissusia nukittussusia isiginnaaraanni GSS-imut unammillersuarsinnaanerpaat ilagigaluarpaat avataaninngaanniit isigalugu. Kisianni taamaaliussaguni sungiusariaasiat sungiusarnera ukiumut aallaqqaataaniit aasaminngaanniit sungiusalernissaat, immaqa ataqatigiinnerusumik sungiusaasut paarlagaappallaanngitsut, nukkassarnerit ingerlatiinnarlugit, qasujaallisarneq ingerlatiinnarlugu. Tassa taakkua aqqutissaapput suli ullumikkuminngaanniit inissisimanera pitsaanerulissappat. Inuk Ostermann Sørensen, uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsimmat. Nuuk 16-eraarpoq. Nuunu Lars Olsenilu maannakkut Nagdlunguarmiuni anisitaaqqavoq. Immaqa minutsit tallimat inorlugit amigaataalerpata imaassinnaavoq Karl Rosbach isertinneqartoq. Niua Lars Møller uani aqqutaliigamiuk qujanartumik Nuumminngaanneersoq Eqqalunnguaq Aaka Rasmussen. Annerusumik ajoqusersimannginnami isersimaannarpoq. Lars Møller tutisoorsimagaluaruni uertoorataannaagaluarpoq. Aap. Suatuerpiaani takanna piareersimavoq. Kisianni taanna piareertoriarfissaq annertutigisoq atorluagassaavoq. Minutsit arfineq-pingasut målit qulingiluat nikingassutaapput. Taakku Christian Bjørn siuaraluarpoq aamma Inuk Ostermann Sørensen. Nuummiuni ullumikkut arsarluarnerpaat immaqa oqaatigisinnaasarput. Inuk sukataartorujussuugaluarpoq. Akisussaaffingaatsiarsuarmik tigusilluni kisianni uani unamminermi siuliini takutitsilluaqattaaqisoq Gustav Ostermann Egede annerusumik oqalussarfiginngilarput. Unamminerit siulii sukataarsimaqaluni pisoq, Aputsiarlu. Aputsiarlu. Aamma piarilu. Uninnuk. Unamminermi siuliini nukippassuit atorlugit unammisaqattaarsimanerup kinguneranik, qasulernerup kinguneranik taanna pisoqarsimassappat taanna tupinnanngilaq. Inuk Ostermann Sørensen. Ungamiteqqinnissaq ajornakusoraluarpoq. Tunniutiinnanngivippoq. Time out. Nuummiuni akiuulluarnerpaatut taanna taasariaqarparput. Nagdlunguaq qanormita isumaqatiginninniarpa? Hey, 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 hey. Eqqissillaaritsi. Kammakkut, tusarnaagassat. Hey. Sianeroqqilaariarlugu. Atta overgangini allaqattaarluta. Ila. Taakkua eqqartoreerpagut. Avalaffigitikkutta overgangeqattaarluta. Ila. Ingerlaannaq pulanata, ingerlaannaq imaattulerata, inigisatsinnik tunuallalaaginnarluta. Larsikkut! Sweetingi! Ila! Hej, hej, hej. Streger, streger, kanungassooq. Tuup tungaanut, paasivisiuk. Larsi, akornatigut overgangissuutit illuatungaanut arsaq tigussuat. Minik, qussissuaatit. Ila. Milaanni, tasamunga Florimo aallassuutit. Paasilarpa. Qusseqattaak. Ila. Suli, suli! Assersuinertik pivallaarnagu saassussinermi suli målit isertitatik pilerusillugit Nagdlunguarmiut oqaloqatigiipput aamma nummer 4-mi kiatilik ani Jens Peter Rosbach. Takanna piareeqqarpasippoq isertinneqarnissaminut minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataammata unamminerup naammassinissaanut. Kikkut sukkut arpassanersut eqqartoqqissaarpa? Kisianni taakkua krydsit eqqartugaat Aallartinngillat Nuummiut saassussinermikkut. Assersuinermikkut akornusersorluaramikkit. Kisianni ukua Nuummiut arsartui arlallit inuusoqimmata ukiuni tulliuttuni malinnaaffiginissaat pissanganarpoq, Atu Thorkild Jensen saqqaalaariarlugu. Og så ikke det her langsomt, hvor vi ikke tror på os. Så må I bytte, hvis det er. Så byt lige. Ikke? Og så skal vi ind, og så skal vi på kant, fandme. De dækker så langt inde. Vi skal presse ud, videre, videre, videre. Kant. Bum. Så skal den nok sidde der. Kom nu, gutter. Kom nu. Og så skal vi bare have den i kassen. De sidste, de sidste, de sidste. Kom nu, vi kan stadig nå det her, drenge. Hey, venlig, venlig. Drenge, vi kan stadig nå det. Vi skal bare tro på det her. Vi kan godt. Vi kan fandme godt. Ikke, drenge? Vi bliver ved med at kæmpe. Når han skyder, kig på målmanden. Han er pisse elendig. Kom nu. Målmandi atannaassisaqattaalaaruttortoq pikkorivallaanngilaa, kisianni upperinninniarsarineranniippoq aamma taanna periarfissaqarnitsi suli. Aamma ajornakusoortorujussuanngoraluartoq. Nikalluissarnissaq immaqa pinaveersaarnerullugu Thorkild Jensen team timeouterpoq. Oqalukkaluarpoq suli angumerissinnaallugu, minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataapput målit akiassutaasut. Taama amerlatigitillugit ajornakusoortorujussuulluni. Immaqa unammersuarnerat aallartimmatali Malik Gulaeri ullumikkut aatsaat taama arsarluartigivoq. Aamma assersuisuminit ikiorluarneqarami ullumikkut Nuummiut periarfissangaatsiarsuarnik pissarsillattaapput, kisianni taamaakkaluartoq Nagdlunguup siualernerani annaassinaat pingaarutillit arlallit Malik Gulaerip naammassivai ullumikkut. Rune Sandgreen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq, Nagdlunguaq 26-aartillugu, Nuuk 18-eqasoq. Minutsit tallimaannanngulerfiani målit amerlassusit isigiutsigit, tassa Nagdlunguarmiut 30 tungaanut ingerlasoq, Nuummiut 20-luunniit suli angunngilaat. Naligiinnerusimassagaluarunik, tassa Nuummiut isertitseriartarnermiuna ajornartorsiuteqarnikut, assersuinermi aap, ajornartorsiuteqarpoq, kisianni isertitsinerit ikippallaarujussuarput unammillerluarsimassagaluarunikku una, ukua Nagdlunguarmiut. Nagdlunguarmiut isertitaat agguataarnikuummata aammalu oqaatigisariaqarluni iligiittut suleqatigiinneq uani unamminermi ajugaassutigilermassuk uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasussamut ajornakusoorpoq, toqqarneqartoq ajugaasuneersuussappat. Ajorsartuni taamatut toqqaasoqassappat Inuk Ostermann Sørensenioriaannaavoq. Kisianni Nagdlunguarmiut arsartui ullumikkut tallimanngornermat unamminermini sanilliullugit ullumikkut piareersimanerujussuullutik unammiffimmut iserput. Tassalu minutsit 30 marloriarlugit unamminermi tamanna attatiinnarlugu inunnik ataasiakkaanik immikkut ittumik arsarluartumik taasaqartoqarsinnaagunanngikkaluartoq. Taamaattoq ajugaanertik maanna qulakkeereerpaat. Massakkullu Nuummiunut soorlu pingaarnerussasoq una unammineq pitsaasumik naammassilluarnissaa, suli malunnartumik ukua Jørgen Madsen eqqarsaatigalugu pingajussaanik anisitaanissaminut qanittuararsuuppasippoq, imaattortarnermi, periartarnermini sakkortusaarnerminilu taanna mianersuutigilaartariaqarpaat. holdeqatini imaattussanngikkunigut, pisariaqanngitsumik assoruutsiinnassanngikkunigut naggataatungaatigut. Dommeri nappaavoq. Isertitseriartariaqaramik Jørgen Madsen misiliigaluarpoq. Nagdlunguarmiut minutsit pingasuujunnaarmata siuaqqalluarlutillu mikinngutissaqanngivipput. Tassa qujamminik avannamukaassisussanngorput. Angutit maannamut inissinnerat imaappoq normu seksinngorput. Nipporalik Paamiuninngaanneersoq. Normu femminngorlutik. SAK Sisimiuninngaanneersoq. Normu firenngulerput Nuuk. Bronzennilerlutillu normu trenngortutut Nagdlunguaq. Ukulu naammassippata finale arnat ajugaanniutivinnerat aallartissaaq. Nagdlunguarmiullu nalinginnaasumik isersimatinni ajukkatik massakkut arlallit isertippaat. Oqarfigineqaraluarlutik isernermiiginnassasut avalaqqajaanermik anisitaassutigivaat. Aap. Ima pilerisunnermut René Jeremiassen isersimanermini sivikinaarivoq. Tassalu unamminerup sinnera aamma iseqqissinnaajunnaarluni. Iseraluani. Aap. Takanna Nagdlunguup illersuisui suaartarpalupput trenngortut. Aamma taanna unamminerup naammassilivinnerani qularnarunnaarmat målinik aqqilinnik siuartillugit skuldskifte isertitsivoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput, soorlumi Inuk Ostermann Sørenseniussasoq. Qulissaa Inuk Ostermann Sørensen uani unamminermi isertitsivoq. Taamaalillunilu maannamut unammersuarnermi isertitsinerpaatut inissisimagallarluni Inuk Ostermann Sørensen maanna katillugit 45-nik isertitsigami. Inuujuk Ostermann Søholm Norsaq OC-minngaanneersoq maannamut 39-aaqqavoq. Nagdlunguarmiut arsartut marluk unamminerup naammassilivinnerani sivikinaaripput, ani aamma iseraluaannaq anisitaavoq Jens Peter Kleist Rosbach. Nuummiuni aamma Simon Thorup uani unamminermi aatsaat isertinneqartoq isertitsivoq. Una isertitsineq atoqqussaatinneqanngilaq. Nagdlunguarmiut bronzennerput 29-20-mik ajugaallutik. Numinnermi Nagdlunguaq 13-8-mik siuaqqavoq. Unamminerullu ingerlanerani målinik ikittuaqqanik nikingasaraluarlutik Nagdlunguup siuaqqanini annertusitikkiartornikuuaa, kinamita arsarluarnerpaatut toqqarneqassava. Hans Peter, illit kina arsarluarnerpaatut toqqalerpiuk? Tassa Nuummiut una immaqa assoruttortaa qanoq taasariaqarnerpoq, måleqattaartoq eqqarsaatigaluarpara. Kisianni aamma forsvarimi imaattukkut, Nuunu Larsikkut assut una aquppaat, arsarneq taakkua Nagdlunguarmiut qeqqaniittup miilaanniinngukkuni, Nuunu Larsi immaqa ilimagisinnaavara Tassa taakkua inissikkamikkit, qeqqani isersinnaannginnerat.